Attends, je filme Maxime parce qu'on le verra plus pendant 2 ans maintenant. Oh, je le prends bien. Un an. Prends bien. Voilà. On le verra dans une dizaine d'années. Encore plus laid, encore plus gros. Ah, fais une photo de parrain alors. J'ai pas des photos, je filme. Non, mais là, dans le bois, là, Non, faut le contenir, mais regarde non. comme ça. Coupe Brigitte, faut le voir, quoi. Oh, non, non. C'est chaud. Ah bah la nature fait des drôles de choses. Hein. Pas fort beau ça. Il n'y a pas de dire que t'es en jeu quand tu remets en jeu. Tu vas crier? Non. Tu manges.
Ah bah comme quoi pour être airsofter faut pas être beau hein. Ouais, je confirme. De la filtration. Tu le veux aujourd'hui? Au matin. Allez. Moi je sais pas, moi je dormais au matin. Par contre, je vais aller en direct. Deux au-dessus, c'est moyen, je dirais. C'est cool ça votre. Ouais, je sais bien, mais bon. S'il y a personne pour avancer avec moi. Ah ouais, mais pourquoi t'as été de l'autre côté qu'il y avait juste là?